Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis djadumingu i bon siman na tur mi dushi hendenan. Ku Dios por yena bo siman ku hopi bendishon. Awe nos ta na djadumingu ocho di mart 2015 i pa awe e titulo di nos devoshonal ta E Arka di Noe. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Nos kerido i bon Dios, na e momentunan aki, Señor, nos ta bai habri Bo santu Palabra. Laga Bo Spiritu Santu dirigí nos i papia ku nos, i laga ku nos por komprondé tambe loke nos ta studia, pa nos por aplik'é den nos bida, i asina, Señor, abo por bira un parti di nos. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Génesis, kapítulo seis, versíkulonan dieshete i diesocho. I mira, ami, sí, ami ta bai trese un diluvio di awa riba tera pa destruí tur karni ku tin e rosea di bida for di bou di shelu, tur loke tin riba tera lo peresé. Ma lo mi establesé mi aliansa ku bo, i lo bo bai den e arka, abo, ku bo yu hòmbernan i bo esposa i esposanan di bo yu hòmbernan huntu ku bo. Noe a risibí e mandato pa traha e arka 120 aña promé ku e Diluvio. Durante e tempu ei, el a spièrta e hendenan di su époka ku palabra i akshon ku e tera lo wòrdu destruí dor di awa. Hopi aña el a anunsiá un diluvio ku tabata parse di no ta bin nunka, un tempu di traha i warda, soportando e chèrchè, e bofon di e hendenan i tambe di e sientífikonan ku tabata refutá i ku a dun'é etikèt di gañadó i fanátiko. Pero e arka su konstrukshon a wòrdu kompletá. Un dia, e bestianan a kuminsá yega for di den e mondinan, serunan i for di laira, kendenan a drenta e arka guiá pa e angelnan di Dios. Den e buki di Patriarkas i Profetas página 97, e vershon na ingles, e ta bisa, Animalnan a obedesé e mandato di Dios miéntras ku hendenan tabata desobediente. Noe a papia ku e hendenan pa di último bia. E periodo di aprobashon a yega su fin. Anto el a drenta huntu ku su famia den e arka i Dios mes a sera e porta. Shete dia despues, e awanan a bin. Solamente ocho hende a sobreviví. E destrukshon di e mundu pa medio di un diluvio universal ta un tipo di e destrukshon di tera, kual e biaha aki lo bai ta pa medio di kandela na okashon di e segundo binida di Kristu Hesus. Nos tambe por tuma e ehèmpel di Noe, e predikador di hustisia. Prediká e bèrdat sin miedu. I meskos ku Dios a proveé pa Noe i su famia pa nan por a wòrdu salbá, Dios lo proveé un medio di salbashon pa nos ku ta prediká su palabra. Noe ta e antitipo di esnan di nos ku ta anunsiá Hesus su binida, invitando e mundu pa drenta e arka di e evangelio. Miles di hende for di tur parti di mundu ta reakshonando riba e predikamentu di e mensahe di tres angel i ta drentando iglesia, i ora ku e fin yega, nan lo wòrdu salbá, meskos ku e ochonan ku a haña salbashon den e arka di Noe. E ora ei nos lo rekonosé ku tin un Dios den shelu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, proklamá awe e bèrdat aki unda parti ku bo bai. Laga nos resa. Tata amoroso. Bo bos ketu bai ta yamando hende awe pa drenta den e arka di salbashon. No laga nos hasi nos kurason duru na bo yamada. Permití ku nos por aseptá i proklamá bo bèrdat na e mundu aki, den nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un felis dia i no lubidá meskos ku Dios a proveé pa Noé i su famia, lo e proveé pa ami i pa bo ora nos prediká su bèrdat. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.